Yun, yung maliit. Yung maliit lang, yung maliit. Ano ba, kalukha mo, yung maliit. Yun, yung tumatakbo, abulin mo. Abulin mo, dali. Yun, sumilip. Yan lang, malapit na siya. Ayan, oh. Re-record na natin, oh. Hey, kumabay ka. Ayusin mo. Ayan, oh. Dagdag ka na maliit, ha? Ayan, oh. Ayan na, hawak na siya ng bola, oh. Tingin ka sa camera. Tingin ka na konti sa camera. Ayan, oh. Yo! Yahoo! Titignan mo yung tira niya. Bigay mo, yan, oh. Dadang ka yan. Ayun, oh. Sala. Patay. Patay na. Sala yung support. Kaya na sala support. Pinatay ko na. Ako lang naka-record pa na ito, oh. Talaga ginano ka na sa pagkakita. Siyempre, kayo ito ka. Wala si ano? Yung isa? Ayan na ulit. Titira na rin nakadilaw, oh. Yan, oh. Yan na, oh. Patamayan mo sa board, eh. Sala, eh. Bawat shot. Naka-record na yan. Naka-record na yan. Yan. Yun, oh. Yan na, siya na yan, oh. Naka-record na po. Ayan, naka-record na yan, oh. Bigyan niyo ang bola, bigyan niyo. Ayan na, oh. Yun! Kailangan patalo ko na naman. Kailangan patalo pag kailangan talagang kinukunan pala ng ano, eh. Palagi ka, Johnny, palagi mo kupokus. Ayun, oh, number 6, oh. Laban na yun. Wala mo yan, oh. Bilis naman nag-iikot, eh. Ano, yan. Lundag yan. Kuntik na, malapit na kuntik. Dito na, kuntik. Okay lang. Okay, game na, oh. Alam, boss. Relax ka lang. Sige, tatawagin ko. Yun na yung first five. Jonathan, John, Sunny, Marvin, and Derek. Black team first five. Diaz, Raimundo, Jeriso, Angel.